Jadi mulai ate mak songani ma di hamu hula-hula nami hula-hula na poso raja sinag. Mulai ate mak pinasahak maju mulu sangapon tubuh na tulang ngami raja manurung sahap maraja nami tulang. Jadi bapak tua betul pak? Oke pak. Jadi boleh ate di tuatah boleh ate nang di punggungan sari batua sarup batua abang baru sih.